kako današnji Pazar? Super. Super, kako cenite? I cenite se super. Super, a? No. E sega, kako građanin od povozrasnata generacije. Kako da odbereme dobro i slatko grozje? Po šo? Pa ako apneš koje je blago vkusno, to je po dobro. Dama se koji pozarđaj ne dozvolava da se... E ne davat ne. I ne smeješ da faneš. I kako da go pogodime se to? Po zrno li, po boja li, po kako? Kako žena ti što si go zemao ne probano, i zrno ti si go zemiš grozdače to ne probano i što ti bide na kasmet? Da si više istra.